Sapsetna cheng toh, Mose taitom toh jong leng, jona lal lukhuh pumin eilamto inte. Namdil del inge, namdil del inge. Jona halasa namdil del inge. Melma gal lu gal von ho, Salem thanom toh laiya, halasa kating namdil del inge. Gel le gel ngoi vun, sil a mun le gam neilou ho, gamthip mun le lhang gam a, nitin in vahvai jong leng, thandam mu le lhatsate eilamto inte. Namdil del inge, namdil del inge. Jona halasa namdil del inge. Melma gal lu gal von ho, Salem thanom toh laiya, halasa kating namdil del inge. Namdil del inge. Kinepna gam kagel chim poi, leilung don gal lam khu. Hin lailung don meipi jing hi, pel ta nge kana gam. Leilung don na mitlhi hul ding, kana ni ko mang tante. Pakai mel mu kal ka ngalel, o mang ta hen leiset hi. Calvary a kei dia gimthopa, van gam kot a hong e. Ka chin chu a o ka ta ga, na gam den ding a lang. Leilung don na mitlhi hul ding, kana ni ko mang. Gamtin kimuto soh tading. Ken na in ding sange, hoitah le nomtah in. Nalhao chenna ding van chunga. Gilkel dangchah umlouna van gam nom a chun. Tonsot kim theilou gam nom a. Tonsot kim theilou gam nom a. Gilkel dangchah umlouna van gam nom a chun. Tonsot kim theilou gam nom a. Chu gam nom tah chu ken ka mang bangin ka mui. Nop le ol kim kit talou ding. Agamla tapoi tun chu gam nom ka ngai chu. Kei dinga in nom a chen chu. Kei dinga in nom a chen chu. Agamla tapoi tun chu gam nom ka ngai chu. talou, Pa Thangthong ngailutna jal a hung kalsong ho jouse chunga Pakai min kipa thu kan phongin, tuni hi i kimanchah nau tin Church Committee in ahung kigongin, Pu Late T. Thangkhothong Haokip lhahna le vuina kin gon hi, athi ni ahile, athi ni le akivui ni hi tarik 11, lha 5, kum 2025, Sunday. Aphat ahile pung 3 makhai, 3:30 PM hin tin. Kin thempu hi Reverend Hemkhomang, conductor Upa Lenkhohao, na conductor hin tin. Phat pataona hi Upa Khupsei Singson, Chairman Sunday School Board. Pute phat ahin Pu Haokholun, Vice Hon Haosapu in phat mangin tin. Insung mite phat ahin Upa Paokholun, Layangphai Haosapu in phat mangin tin. AWC Kholmun Pastor Area ho phat mangin tin. Chung kichai teng le houbung phat ahin Upa Khaimang Haokip, houbung chairman. In muna kon lhahdohna hi Upa Ngamhao, Chairman MBD. Chuteng le la khat sah diu ahin, um talou Pu Thangthong la deilhen. Thi nikho la sah diu ahi tia, vailhah khat um ji chun la thah, 237 sahna nei diu ahin tin. Cross pu ding hi conductor Pu Upa Lenkho hin tin. Tua vaihopna hin receptionist hi Pa T. Kaiminlun, member Church Committee le Pa Jangminthang, member MED. Hiche chu Church Committee in tuni kimanchah ni uva lhangpi hung kigong mipi hetna ahin phongdoh thei hin tin. Ima bang u chun, hiti hin la na sa khom u tin phat nga toh gom in, Pathen na vahchoi jing u te. Chule koi tabang seinom, imanom ama le, kiphalam lou ven, conduct jong um chom lou hin, lai microphone na kilah uva na sei jing thei uve hin. Ajeh chu program hung kipel phat le hin, phat hung kipel lou, phat hung kihong lou ni ahi chun, seinom hon phat hi, na kiphalam lou ni na kilou pai pai thei uve. Pasal thum kahi, pasal thumna a, Kou Jangkhai hi, ka pen hin ama hi, tuna umlou, Pu Thangthong, chu la a, nia, Ngailutna lam thudol ahi, kangailut le hom tho, keiho a dinga lam tamtah ngailutna thu sei thei hi. Kei jong mongkhen a kana chen, kabonchauva mongkhen a kachen lai uva, che ka u nu, Nenghoi, tun ama jong aum tapon, ka u tahpen, Jangkhai toh, ahung kicheng in, akichen lai, akichen jong asot mama tan, 1960 le ti vel lang chu ana hitai. Kei jong chapang cha, class 1, class 2 kana sim lai chu ahitai. Hichun, Tuna umlou pa, Pu Thangthong hi. Mongkena cheng ho hi, mi tam jong kana hi pouvin. Kihonthona, kingailutna, nasatah ana um in. Ka pu a dinga chu, school kai, lekha sim lah a chu, kei le Upa Paokhu, chule Upa Paothong, aum tapon. Keiho chun hi, Mongken kho a dinga chu, a school kai, a student chu kana hiuvin. Ka seinom lona pen tah chu, tuna umlou, um talou i dan a Pu Thangthong hin, lekha sim lam, ima lam ahin, hatah in eina tilkhou uvin. Chuti kachi jongle, ngailut tah in eina limjui in, hiche hi. Kihe cheh cheh in lang, kingailut cheh cheh jongle, ngailutna lam thudol a sei ding atam e, tia kaseina lou chu hinte. Keima personal a dinga jong, ka student life, ka social life a dinga, eina mapui jing le eina hil jing khat chu ahi, ti chu kahin seidoh nom in. Chule anina hin, chendan, kho chendan le kichendan, kijontona lam thudol a hin kasei le, Mongken hi mi tam jong kana hi pouvin. Acheng ho hi lhomcha kana hiuvin. Meitei hon ana sei khat chu, ꯎꯔꯤꯅ ꯅꯛꯅꯕ ꯎꯄꯟꯗ ꯌꯦꯠꯄ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤ ati khat. Thingphung khaobui chu akoma anai pen thingphunga akel chu angaina ahi ti tabang khat chun, khochen, khosung khat a cheng kahi, chu mi tam jong kahi pouve. Kichen lam, kilah lam dol a hin, ka kihel pol so so. Khat in khat ala, le khat khat kala. Tabang chu hin. Ka u tah pen nu hi, ihet diu chun apa, anu, apa kisei jongle, tulai a tamjo hin ihet tah diu hin. Tuibung a, Lungmul in neipa, ka tupa, Lunkholal, amanu chu, ka u te lah lah keiho sopi lah a tah pen hin, pasal thum le numei nga ahin, numei lah a chu jong atah pen, ka insung pumpi uva dinga jong atah pen ahi. Ama chu, aneipu chu, Thongkhen ahi. Ama chu toh ana kicheng e. Kilungsetna jal in chanu chapa jong, achupi ahi lhon in, achate ho jong, tuni in inchen khosah lama ka u Nemchin chate jong hi, khotol le lengvai in aum pouvin ka kipapi mama in, ka u teni, ka u Thongpu le ka u Nemchin chun ahi. Hichu, khatna, keiho lama, ka u nu te, Mongken te toh kicheng lah dinga chu, ama chu khatna ahi. Abana, keihon jong, ka u Jangkhai in jong, amaho insung, haosate insung, ta um talou, Pu Thangthong naonu hi, ka u Dinpen pa ama hin ana kichenpi kit in, Pathen lungset in kasei nom kit chu, ka u nu hi sot tah in class 10 ka pass masang ta, ka pass chu tam hin ana ti ta, sot peh a ana mu ding ahi tan. Hijongle tuna ka kipana hi ipi ham, ka u nu Lenghoi hi Pathen in kidang tah a phatthei ahi. Kasei nom hi, ka pu teu, Pu Dongmul te, a kona phattheiboh kachan nau, ka u nu Lenghoi jal hin, ama hin chapa nga, ama, eineipi uvin, achate ho hi tunin, Pathen lungsetna jal in, aloi agol khat kiphah thei cheh na um e. achapa tahpen Khailen ahi. Khailen in jong headmaster post ana tuh in, houbung lama jong houbung upa ana hi. Abana anaopa Doctor Khailam ahin, tuni hin Delhi khopi a dingin ana tohnan department a Chief Medical Officer chan rank atuh tan, achapa Khailam jong hin. Chun abana chule Seikholun ahin, Seikholun jong hi inchen lama aloi alunu aphalal poi, kiletsahna kasei poi. Amavang ka unu Pu Thangthong sopi kana lah nauva, ka hamphat nau ho kan sei thu uva, ama jong Pathen in sin an cheng mo poi. Abana Jangpao hin, lama hin atuin ama jong hi, keiho a dinga hi Malwadi khat a kanei dan uve. Incheng thei kati na hi na. Pathen in hichan gei a achate hi phatthei aboh in. Hichu ka u Nenghoi u va kona phatthei kachan nau chu. Tunin a upa umlou nia hi kakipana kan sei thu ahin. Ka un sei ding kit le ama dinga jong sei hahsa tampi um mai thei ahin. Abana aneo pen Thangkho ahin. Ama jeng jong tu hin Mizoram a headmaster ahin. Chule houbung a dinga jong, houbung upa dinmun khat na ading thei tan ahi. Chu ka ngaito uva le, kichen chungchang thudol a jong hi kichen lama lolhin lal, lolhinna neilou jong kitam ahin. Keiho a ding vangin, ka unu Nenghoi hin ka insung a dingin manlu tah gou chate phatah tah eihin piuvin, chule achate ho tuni hin agol apai lah a hetthei khat le manthei khat cheh aum nauve ti hi ka unu chungchang thudol a, hiche insunga dinga chu tuni nikho hi ka kipana kasei lou uva le, kipana kaseina ding jong hahsa ding ahi a chu. Pu Thangthong ama eijahpi jongle, ama sopinu a kona kanei u kakou u ti dingin Bible chun chate hi gou pen tah ahi tia asei banga chu, gou tahtah ka u Nenghoi va konin kana chan u hi kakipah mama e. Pute ho koma kan sei nom chu ahin. Abana hiche chu kilahna anina a khatna pa chu le ka u Nengpachin hi Pu Thongkhoin ana la in, chule keiho lama konin ka u Jangkhai hin ka u Nenghoi ana la kit in. Abana ka u Sunthang in jong amaho insung mama Pa Paokhoujang chanu ana la kit in, Hoiphal, khangthah ho het dinga chu Reverend Khaihonu hi ka u Sunthang in neipi hin, aman jong hita chu Pa Paokhoujang chanu hi ana jon kit ahi. Hitabanga hi inchen dan a hi, hijong tu sau sau, khat jong atu, khat jong apu, khat jong apu, khat jong atu. Tabanga hi inchen kana nei u ahi. Hijongle ka puteu hoa kon hin ka lhasam pouve, inchenna lama ka ute ho, ka moute hoa konin jong cha le nao phatah tah in Pathen phattheibohna ka chang uve ti hi tuna pute chunga kipa thu insung thalhana neokhat kaga sei in, tunin ka ngaito in, chan chana hi Pathen jal a kikongtona, kilahtona, chule keiho chanu khat jong hiche insunga Pu Paogin Ama in jong, kachanu khat ana jong kit in ama chu le Lhailen in ahi. Hitia hi, kijong tu sau sau, insung, pi le pu, dinmun tabang a chu kana um u ahi in. Hijeh chun, tuni a, Pu Thangthong in eidalhah u hi. Ama insunga kona, asopinu ngeingei a kona, atute ho hamphatna dinmun ho hi, tuna, kipana jal a kahin seidoh thu ahin, hichan chan ahi. Mi keh khat, kijontona lam a hin, apute le atute kihou theilou, kinungsun leuva, hinkho mang jong ana um e. Hijongle tunin, keiho a dingin vang, kapute u hi, kahahsatna u jouse jong, eina ve jing u, eina kithopi jing u ahi in, ading ding jong, keiho lah a ding ahi, sa le lang kong thei le chu, Seikholun ana hi in. Seikholun hin, apute ho jouse hi, angailu in, panpi angaina, kithopi angaina chana, adang dang kithopi u hijongle, ama hi ana kalson jing in. Chule tabang chun, pute hon jong, ana ngailu uvin Seikholun hi. Kipana nikho hen lang, ahilou le toh ding tam ding jongle, Seikholun hi apute jong ana hom thom mama uve. Tabang a chu, pu le pi hina dol a, kihom tho le kingailu, tua hinkho mang kahiuve ti chu kaga sei nom ahin. Abana, sei ding a, ma ding tam kati le hung um nom. Kanaonu Nemkhoneng, ama jong hi Laijangphai Haosapu, Upa Paopu, ama jong hi, keiho insunga, amaho insunga mama lut khat chu ahi. Hichan geiya hi, keiho le Mongkente kiti mai le pute ho hi, kikhen thei kahi pouvin, chule kiho thei kahi pouvin, kikhen thei lou le kiho thei lou. Ahi bangin tuni chan gei hin ngailutna jong, kakikangse dih pouvin, chule, lungsetna lama jong, hiti chun kilungsetna in eikan khom jing uve. Ti hi, kasopite ho, pute amaho insunga lut ho jong, avangpha uve, chanu chapa jong, tachan ahin pe uvin, keiho insunga hung lut, kamoute ho, pute ho, cha, um talou, Pu Thangthong, sopite ho, keiho insunga hung lut ho jong hin, Pathen lungsetna jal in, hamphatna in polutpi uvin, vangsetna sanga, kamoute ho vang konin, hamphatna, vangphatna lentah kachang uve ti hi. Tunia, pute ho chunga kakipana kahin sei hin, tunia umlou pa, kahom thom mama in, kaneo laiya kasei bang chun, eina ngailu khat, eina khohsah khat ahi. Hijeh chun, tuna ngai, ama ngailutna jong kaphondoh lou, kasa jeh a chun, kaphon ahin, dang khat na hin, ijakai hin kakigel jui le, bol thim mo jong kakichan jui, adammo lai jong kana vil kapoi. Ahitabang chu kahi lou ve. Jongle, kangailutna, kangailut louna jeh ahipon. Hinkho chedol a boina chom chom jong, family cycle, hinkho a jong boina le physical le alhahsamna ho jong, ingailut diu pa ipi pu jong ana kikom doh lou hitin, tuni hiche insunga Pu Thangthong le insung mite ho, pute ho, chate ho in jong, nei ngaithem un, kan thum in, themna kanei u, lhahsamna kanei u, nei ngaidam un ti kan seinom in, hiche insung maban a jong apa u, Pu Thangthong te jongle, insung mite ho jouse, Pathen in naumpi u hen lang, lungmonna le chamna toh, lolhinna toh Pakai Pathen in hiche insung umpi jing tan ti chu, Kei le ka insung mite langa kona wish kan bol nom e, ka kipah e. Kahin seinom thupi pen chu thil dang hipon, tunia eina molemsan pau, umtalou, inneipa hi, kei a dingin langkhat a, vin dol in, pung kai a, isei dinga le, kapu te ana thoh tan. Ahinla kani toh akichen cheh in, hegang, hegang kana tiuve. Hichu kapu te athoh tai kati pa chu khangkai a kasei ahin, Thenlal ho hi katute ho hin hepu eitiuve. Amaho hi keiho sang, kei sang natah le ken amaho hi hepa kati ding ahin. Hicha chu insung khat le insung khat kicheng a, hita chu ana kikhosa ahi jeh in, tunin relationship pa, gam koi chu koi ham ti kihethem theina diuva chu, hichu kaga sei masat ahin, abana hin tunia umtalou, inneipa, kagangpa, Gangthangthong hi, itobang mi ham ti hi, themcha khat kaga seidoh nom in, eihepouve tina hipon tin, ama mihina le umdol, akhandol hi, themkhat kaga seidoh nom chu ipi ham tile, tuni hin, amani dalhah nau hi, lunghem um lheh jengin, it um in, lainat um in, hinla langkhat a kasei dingin, athoh gentheina hi asot tan, jongle Pathen in aphat tepeh nikho alhin lou jeh a bou chu, ana hai hai a, tuchan hi eina haipeh u ahi. Ahinla, langkhat a isei kit na le, hitobanga na gim athoh a, athi kon lang a hi, themkhat beh tute hon jong eina hetsah kit leu chun kahung vil man kit mai thei in, akihet lou jeh in, hitichun akivil to man poi. Langkhat a phamo sah la ngai sei a le, aphamo thou in, ahinla langkhat a isei kit na le, Pathen in atepeh nikho alhin tah jeh a, tunia ahaina khu Pathen koma ana kichol a, thina hinkho aman ahitai ti ihe uvin. Hiche kah lah hin, iga seidoh nom u chu thil dang ahipon. Tunia umtalou pa, igangpau, ipupau, ahilouleh ipau, i-u, ama hinkho chungchang in, sei ding tampi um inte jongle, ken kaha het jou jai pon, kahet chan themkhat gasei leng, ama hi insung ngailu ahin, insung angailu in, ipi ham, insung a hin genealogy, phung, penbui a, phungbui ti ding ham, ti ho jong hi akoma iche le, hitobang bang hi ti, ana sut jeng in, ahet lou ho jong het ding anom in, ahet ho jong mi seipeh anom in na. Hitichun phung thu, chang thu ho hi ana sut jin, hitichun ingaito le tuni hin aman eivaisan nau hin, ama hitobanga phung le chang thu a kihoulimpi ding hi, phung lhasam ding khat in kamu in, kamo kasa lheh jengin, ahinla, hilang chu achom in um kit tadi le. Ama hi pen kana mi phajou lou banga akilah a, ipi ham, keng lang khat chom diuva baitoh abah banga chu, ama hinkho thusim hi ingaito le, koima chu masanga deu lou hi ama hi, ipi ham, kichat jong anei pon, ahilouleh jathum jong anei pon, ahina pa hi kitah tah in hinkho amang in na, ahilouleh akoma koima jong ajona la lhep thei lou. Dan pangcha khat jeng, apanna pa chu adih ham, adih lou ham tia ivet na le ama panna hi ana dih ji kit ahi. Ama hin avet nom lou vang chu, mi lepche ho vang avet nom pon, jou le nal sei ho jong ana mu nom pon. Hitichun kangaito le tuni hi, hichan geiya mi kitah, mi gunchu, ahina kihet cheh khat in eilah uva, eidalhah pau kangaito le nopmo kasa lheh jengin, langkhat a tulai vannoi leiset tahsanna lampanga hou le pi ho a jong hin, ama hin Pathen in atucha khe jengin, ichan geiya tu ham ti ho hi iga vet uva le, tun jong phaijang langa achapa tahpen Seithanga umin, vannoi leiset kitoldol chun ivet uva le, mihon kani lei abol uvin, sum le pai tampi pi amu uvin, aman achate hiche bol ding jong chun atildoh poi na. Khatcha hi atoh hahsah lou a, thengsel a hinkho amansah hi ingaito le tuni hin pachat umtah kasa in. Hichun Pathen thu a jong hin alunglut ji mama jengin, iche a le Pathen thu a jong aman ahoulim jin, tahsanna thu a jong akisei khom jin, hitichun kangaito le tuni nikho hin ama hinkho abeitah jeng vangin, ama a dingin, ipi ham, van gam a, a Pathen lom hilou vangin, i tahsan nau dungjuia ama hi sohcha teitei ding ahi ti hi guarantee a, ahilouleh mihing hina in i hetdol chana gasei dingin guarantee pe ngam diuva hinkho mang khat, mi kitah, ahilouleh mi pamai khat ahi ti pa hi gasei doh nom in, abana hiche chungchon a chun kasei be galap nom chu, laiya keima toh relationship jing a jong chun, hilang sah langa khothah khat a, vengthah khat a ga kibol chun, akoma kasei le alunglut mama jeng in, kei jong hin, nadam phat le vei nikhat kahung poh ding, kho nachot ding ahi, veng nachot ding ahi kati le thanom lheh jeng in, adam kal kangah lhon le, kangah doh lhon tapon, phamo kasa lheh jeng in, tuni in eina mu liamsan tauvin, hijongle abana isei be nom chu, ajeh a kahin sei ban chu hin themkhat hin la be kati le, ama hi, langkhat a sei dingin pasal mong mong khat ahi. Kaninu jong, ipi ham, akichenna hon ahin, iham tia athu ngailou a le, alupna a pat a akou a, atenggol a jep ngap chat nalai ahi na. Hichan geiya chu pasal hinkho man ahi na. Chu ngaito le, pachat um kasa mama jeng. Hichu, ipi ham, hichan geiya abol jeh a chu, achate tah tah, aji tah tah, abon a ama under control noiya um thei ahi na. Ahilouleh, abana jong chu sei be ding ahile, thujou kiti mong mong chu umlou ahin, hichan geiya kitahna hi, tunin, gahet thei ding ahi. Suhbing hoi hilou hila tahsan na nei tah ahilouleh, pasal hina, tudat mi ahi jeh chun tunin, ama tobang hin, eidalhah u hi kangaito le, ipi ham, khomhao jong kasa in, lungnopmo jong kasa in, ahijongle la ipi ba ibol thei talou ahi jeh in tunin, aman eidalha tauvin, alha jong mong mai intin, nom in kichol mai intin, hichun tunin, bol thei dang ima kanei pon, kei le kaloinun jong pon khat hin pon katin, chuchu kaphat cheh in hijeng intin, naote ho jong molham a pan hung sao sao tauvin, amaho jong, amaho hi kangah thim thim le, kangah doh jou pon, hijongle tun ahung tung tauvin na, amaho jong phat, naote hon aman nom a jongle jou lang le, conductor hon kijot tua phat aman jeng thei diuvin, naphalpeh leu chun ti kasei doh nom nalai in, tun phat cheh in pon le pon kichai tange. Amasa in, hiche khosung haosapu, chule atohkhompi authority ho, chule houbung pa, pastor, houbung mipite ho jouse, chubana Pa Thangthong Ngailutjan hung kalsong u le nao, nu le pate ho jouse, nabonchauvin kajana salam kahin pe nahi. Tuni hin, thu tamtah sei ding kanom in, hijongle phat hi akinoh in, neokhat kaga seidoh nom khat aum in. Pa Thangthong hi, keiho, M Phaijang kho, ana kibol til a pat a, ana phutdohtu mi khat ahi ti kaga phongdoh nom in. Chule, ama phatna le, ama thilbol ahilouleh, asetna thu hi tamtah ahe jong um hitiuvin, hijongle tuni hin ken kana het thei chasun hi le, kana jana thei chasun ahin, ama phatna jeng hi kana jai. Achengkhom ngel, phat sot tah ana chengkhom ngel kahi lou jeh uvin, kholgam a ana kium lai in, ana kikholai leng jin, ana kihouto jin, ahile hiche kihouna hin, ama hi, Christa a hin adihtah nei ahi ti hi kana mandoh in. Hichun, tunin ama hi, kajana kape kit in ahi. Hichun ama thilpha bol ho hi tamtah hi sei ding aum in, hijouse jong chu sei jou poi katin. Hichun angailutna jal a, kho ana bol a, hitia hi haosapu toh ana kithoa, ana chenga, chan dia ana um in. Hitia hin ama chunga kipana lentah miten ana kinei in, ana kiphongdoh jou poi. Hijongle tuni hin, athil mipha, chule midih ahi ti chu kaga seidoh ahin tin, tunia hin ama hin eingailu uvin, eilungset uvin, eikhoto uvin, hijeh chun inchen khosah, tuni chan gei in phaijang ana kibol in, tuni hin phaijang hi history a hin neocha khat gasei sao jeng leng, kana kimuto ji lai lhonin, hinkho thusim ana sei jin, kei jong hilai a chun kana cheng poi. Hijongle ama a kona hin hina, iti dam khat ana um kha hin tin, kei jong tunin kum 5 hi kana cheng tai. Hiche kana chen sunga hin kahoulim lhonin, nikhat chu khatvei ahung touvin, ahung chen sunga kana houlim nauva hin phaijang kiti hi Mongken chule Monglhau toh umkhom, khosa khom kahiuvin, laichon khat kahiuvin, khosa khom kahiuvin, akina thei, akinel thei, akibou thei kahipouve ti ho hi thu tamtah hi eiseipeh in, kakipah in, tunin ama hi kiseisah henlang hile, aseinom tampi um inte ti katahsan in, hinla jole, tuni hin ken eingailu uve, eingailu cheh uva hichan gei ho ana bol a, ana toh in, tunin ana toh in keihon athilpha bol hi phaijang ten kalethuh jou tapouve, hijeng henlang jongle, tunin kabol thei jasun u hi, ama hi konung khat beh khat a kakhu a kahiu tilou hi, kabol thei u adang um talou jeh a chu, tunia hi molmo tah chu kahung dindoh hin tin, hijeh chun u le nao kikhom ho jouse, ama min jal a hiche kahin bol nauva neina op dingun napanpi nau kahin thum e. Chun hiche kaphat man jou teng le, kei phat kichai ve tai. Tuin sopi Seingam aum a le, ngo, che pau ga pu hite, phat chai na diuvin. Amasapen in, hinkho neipa, hinkho jouse ama khut a um Pau Pathen, thangvah sangpen pe uvin ahi. Chuteng le, tuni, ka phong nei dalhah nau chungchang a hin, u le nao, pa ngailu a, chun insung mite jouse ngailu a, hung kalsong ho jouse, keiho, INA Memorial High School, Pu Thenlal School, kaloipau, katohkhompi pau, Ngaidin jal tong tong bol suvin. Abonchauvin ka school min salam, Jesu min ka salam ka kisu kei uvin ahi. Kipa umin, tuni hin, kon kun phat in pen, ka kipah lheh jengin. Phat jong hi, pung 3 makhai kipan ding tiu le. Pung 3 makhai jong hin pung 3 pan jong le. Phat, program hi kipat toh si, phat hi um ding talou ahi a chu kahin malah jeng ahin. Phat in pen jeng na sung vai phat tu sin. Kei jong tampi sei ding jong kanei pon, katohkhompiu, Lalal hi, school uva hin het u se hin, Meitei toh hi khen va pana hi. Meitei jouse nei dalhah uva, Meitei jouse vei le kisun doh uva. Ahi chu school mun koi le, INA Memorial High School Kokta sunga hin. Upa Tanpa, u Kokta, ko lai ta um hi. Meitei ho jong hi kihon kahin dalhah uva, amaho jong khu um den u le. Nga tilou ding dan ahi, ahinla. Thinglhang school, Churachandpur school ahi jeh chun. Meitei ho sese vei le asol lou. Government in. Keiho sese umsah den le. Keiho khom thei ding tapouvin. Hitichun, chomkhat chu kum i khu da in sun u ding. Government in. Ahile chu school hung man ding phat chun school mang ding tabang ding nung phat chun kanom poi nata, nasa a kahin boipi uva, ka Gothol langa khu kisun uva. INA hi koma, INA school hi phat hung san dan a kabol u hin. Hijeh hin, tua hi Oi Pu Thenlal ama le le hi kei kikhopi a um ahi ta. Oi Pu Lenlal, Pu Len haosapa toh, keiho thum kahi uvin eimi chu. Pasal kati na numei chu alam hal, adang si numei am na jong le. Pasal chu keiho thum bou kahi uvin. Lenlal lang chu Henglep a, parents school a. Hilang a boi phat in, Henglep school a ding chun, kei da tauvin, government kona, kalo tauvin. Chu hin kei le, Lenlal le le kihon in. Lenlal in apa dammo chungchang, nasatah a boina toh ho jouse hi kihon jouse nung. Nasatah in kapona uvin, kapoh uvin. Deh deh in ava thei teng kana ve uvin, masang chun tichun kana che nauve. Jongle tuni hin, Hoi pa ti jong individual a, kei kahung vai hiu jeh chun, kei thei thei chun kei ti wan bol hoi tan tin, jong le tin. Ka school u min in, pau hi, pun le ka pu nom in. Did in, Lal hi, tua hi keini le pasal gel ni, mi jouse a, ka khut, ka ban kha, ka dah kha, ei doppi. Numei hoi ngan si thei lou na mun a. Nasatah a kithopi khat ahin, tuni a chunga tobang thil asoh hi. Pathen program ahin tin aman jong, Pathen mai in tin. Insung jong Pathen in, pa un dalhah nung phatthei boh hen lang. Ding le, insung jong Pathen in pina chang ta hen ti jong kasei nom in, adeh ni pa hi Pathen he, Pathen a peng kha ni, Pathen cha hi in kalung among in tunin aman eidalhah jong le. Lungmong na dihtah kanei in. Ama hi Pathen he a, lungmong sel a um a. An kute hoilai lai po ding kati ko tong le kei. Ina nom tang, ata hi. Kitang kati, ni boipi hi vin ta. Lungmong sel a Pathen he a, lungmong sel a hin ko mang mi ahi chun. Tuni hin, eidalhah insung chang ahin. Pun auvin, langkhat a hin, pa gom dun ding hi chen hi pa ti vin ahi. Tuni hin, thon bol thei masa kanei pouvin. Boite nangho chu, koi koi umna lai ham, koi koi umna lai va, umna lai le, Sothang chu kamu in, Sothang hung na chu ka kasai, langa hung in lang, eini ven pum pu che, nangho hi, aum a vin le, pu lai lang chi, ta va lang chi, ta vin tin, staff ho. INA Memorial High School staff ho, adang umna lai le, mun lang, ta lo ai le. Keinin, ko ki la chu kan pun ni kan te, chu kyo khat chai na kan te. Pu Late D. Thangkhothong Haokip hinkho thusim lhacham. Thangkhothong Haokip hi Late Pu Pausei Haokip le Late Pi Lheikhoneng Haokip Laigil ga ali channa ahi. 1938 kumin Mongham Village, Henglep Subdivision a ana pengin apu, anu, upa Jangkhothang, D. Y. Sun min ana losah un ahi. Keldol thei ahi laiyin apa in, kachapa Paukhothang in Mongken a achanga Khoili sanga adou ding anom poi, Mongken, nakhosah nauva eiho jong ichen diu ahitai, atin, Mongham a konin Mongken ana kicho uve. Mongken kholui achen lai 1959 kumin apa in ana dalha tauvin ahi. Chapang cha ahi vangin thinglhang lou natoh in, anu toh kitho in, kolbu, chang le mim, bu le bal amaho nehkham ana lhoudoh jing lhon e. Anaote jouse an ngol louvin ana koi e. Aman aseina, kapan athi konin anaote mi bukim sao ti min jongle sim tange. Duchat sah lou ding ahi, tehse thusei mong mong hi atamjo hi. Ati jeh in, natoh lai le jingkah khovah lhah masangin, changsuh an neh achai jin, khovah then then le lou lang akon un, kholjin le in kahung lhung jin. Hijeh chun, tuni chanin Pathen in nehkham chang le mim eipe jing uve ati. Phat chomkhat jouvin, Junior a kon Pathen ahin houvin, Christian Pastor Helkholin kona baptize ana chang e. 1968 kumin, Monglam Vangkho a cheng Pu Jangkholet le Pi Tinkholing chanu changkhat Ningkhonem toh Pathen hou dan thengin Pastor Helkholin in Mongken KCA houin a ana gom lhon e. 1969 kum in kapate hon gamhuhna a na upa Paukholet toh Phaijang a na kachen lhon ding eiti jeh uvin, Phaijang a kana cheng lut uve. Inchen khohsah jal le chapang ho lekha sim ding khohsah jal in Kesalbung a in khat ana lamdoh in ahi. Tua B I Zalon kiti muna khun jong in mun khat ana lamdoh e. Chule ama tha le jung sengin M Phaijang a phailei sanggam thum val chep ana lamdoh in, alai panga Bungkot pa Pu Lunkhomang gam jong ana choh in, phailei sanggam thum mama ana sem doh e. Chapang ho khohsah in Mountain Mission School le JB School Committee lamkai in jong sottah ana pangin, school in isiki 25 paisa jong umlouva, napa teuvin katundoh u ahin, khonunga chate government scheme hoa thupi tah a nakijep hoi lou le apap napoh diu ahi, ana ti in ahi. Khosung le vengsung chule lamlhah khomol khosah mi ana hi e. Khosung lamkai le building committee a jong kum tampi ana pang e. Bible sim khohsah mi le taona hat chule houin kai khohsah tah mipa ahi. Achate a kona tu pasal gup le numei sagi amel amun ahi. 1994 a konin thajung natna ahin nei in, ana kijen jing in ahi. Athajung ahung hanat doh phat in 97 in ama ngaichat bang tah in Moirang homeopathic doctor Mani Jaima sim in kum ni val ana jen in, chuban in Gangthongpu Songpi in phat sot tah ana jen kit in ahi. Hinla ama lungdei banga acha thei lou din, mi son thajung ne ho koma ana kipui le kit in, Khundrakpam a Yoga Center a diagnostic muna ani ana kijen in, anao Boikim in ana umpi. Hichea chun akeng thajung ahung phat dom in ahi. Doctor Shyam Sundar Ortho in ana jen in, ortho therapy kum khat ana bolsah in ahi. 2010 March la apat ahung dammo kit in ana kijen in, Doctor Laljakung in diabetes dunlhum 29/4/2010 in ahin mandoh in, hiche louva kijen jing in, Doctor Laljakung athi phat in kani Nenghoi chapa, atupa Doctor CH Hailam Hate MD in tuni chan ahin vetkol jing ahi. Tuni date 11 May 25, 10:10 AM in aji acha sopi houbung mi le veng ngaichang dalhan pa kom tollut din ana che masa tan ahi. Apenpi ho, Late Paomang, Eldar thei hi a, ana kona bei ta. Nu Ningkhovah, wife of Late Jangkholun Hongken. Ajou a upa ho khan sio chung hi ti dan ahi tai. Late Mangboi, asen lai a bei, Late Ninghoi, Manghoi jo ahi. Late Ninghoi, wife of Jangkhai Mate Mongken. Late Paokhogin, husband of Lhaining, Late Hemngam, aneo lai a thi. Nu Nemvah, wife of S Demthang, Nu Letkhonem, wife of S Tonggin. Achate ho, Late Neineilhing, wife of Demthang M Phaijang, Seikhothang, husband of Nemhoi, Late Thong, husband of Lhaijahoi, Thinkholal, husband of Veineilhing, Thingnei, wife of Paolin, Monglham Village, Seikhao D Haopu, husband of Neineimoi, Late Neikhova, aneo lai a thi. Neikhova, aneo lai a thi. Atute min lou ho, kasim vang la ja kan chai hu ne. Late Thonglal, son of Late Demthang, Late Nemvah K Salbung, Thongminlun, son of Late Dempao, Late Chinnei, D Thonglenmang, son of Seithang, Late Nemhoi, Thonggunngam, son of Seikhao, Late Neineilhing Zalenmun, Thonggolin, son of Late Khothong le Lhaijahoi, Thongdigun, son of Thinkholal le Veineilhing, Thongthensei, son of Ngamhao le Neopi Monglham. Source, insung mite, hichu ama thusim ahin, tuin, tinoh tah kan sim ahi, sim kilom thei hi. Ti program ana pan tau tivin, ipi jongle, phat phat nan Upa Khupsei, Kingson Chairman Sunday School Board in taona en man piu kipa mante. Tonsot a kikhel ti neilou, hing jing vana um ka Pau Pathen. Pakai tuni nikho hi, hiche lai insunga, Pa Thangthong eina dalhah nau chung hin, Pakai, hiche ama chungchang thudol a, phat chomcha kahung kimanchah nadiu program kahin gong uvin. Hiche a phat le mun tah a panthei neikoi jal in masang na koma kipah thu kahin sei nahi. Pakai nang hiche phat sunga hung kimangcha ding ho, insung mi ahin, houbung lam ahin, AWC ahin, chuteng jong in mun a kona hin lhadoh ding ahi. Amaho jouse nangin mangchan lang, Pakai, aphat ho boina ima umlouva hin mangchai thei dingin napanpina kathum in ahi. Chuteng jongle hiche phat sunga boina hung lhung thei, gol le dai ahilou ahile thil dang ho a boina kato louna diuvin, hiche phat sunga jong nangma lhagao umpina ngaichan nakoma katao in ahi. Kaphat sungse nangma umpina le panpina ngaicha in, eihuhhing Pakai Jesu Christa minin nakoma kahung tao in ahi. Amen. Pu D. Haokholun, Vice Haosapu, kou tauvin e. Ahi, Haopu, Kaipu, Pu Taji hi jong leu hen. Apu pa Haokholun, hiche tahsa dam theilou. Akhosung dinga khu mi thina khu, si theilou, khu se nai khu ngai dia chu. Ahung um tan tan hi jong le, atahsa jong lou, la sung theilou hi, tute ho koma, le ipi ho koma, hetsahna tin ma kanei tin. Tuni khu in, dang kana sei dingin, kani nu sa hi chu katupau. U Thangthong thi ni a, hung kasun jouse, minu mipa nunga bul lang, angaina hung jouse, nachung cheh uva kipa thu, kipa masat in, kaban ji kan ban in ahi. Tuni khu hi kangaito kahile, U Thangthong, kaneo lai kagel le, U Thangthong le U Paogin hi, hiche jeng kana phat lai vaisun a kana sen lai u le, mong ken la pasa lai ni khu kagel le. Pute angailu uvin, pute agelkhoh uvin, ti kangaito tuni khu hin. Pate um henlang, pate ham tuni hin, hiche ni pa chungchang thu sei henlang hile, ami hilu uvin katahsan in, mi hilu na ti tamtah ana um in. Hilou tuni tin, so jouse thu chu kahet thei tapon hijongle, pute hina dol a chu hung ding kahi in, hile tuni hin katupau, Thangthong, kiti pa hi. Tuni khu in apute kamu uvin, mi jat khat hijongleng, akul le te, apute kamu uvin, amai boi mo ahipoi ti chu phondohna kanei hin tin. Chukit le tuni hin, apupa chung lang, ahoulim kipa, ahipa, ahi mong pa chung lang hin, sei ding tamtah nei tin jong tuni hin. Kaniu hin, chapa ni, chanu li, ani hingin amaho jong tuni chan gei in, pasal teni vang hi, Pathen pet ding jong hin tin, akisai ham ta e, tuni in, China in, Thangthong, tapoi jong, tuni chang si ho hi, Pathen lungset in, hing li li lai min a sumi pau, nu chung hin, ami ju a siang thi lai min le, jong ju pa la khat ka ani hin tin. Tuni hi pute in bol ding a lo tamtah hi alung ding ahi in jongle. Bol thei sun chu hung kibol ahi in jongle. Jing le thai le Pathen phasa le, mihem in kasam inei uvin khankho inei uvin i khankho chu. Hung kitol in tin, phat le hung kitol ding a chu. Na i bol ding, bol ding ahi ti chu, i a si lo uvin tin. Thangthong dinmun hi, neocha di kahe e, jongle, cho kasei leng. Kasei khel jong um ahi in, hijong tuni hin. U Thangthong a dinga, asopi unau, apu veng, atu acha dalha nikho a keiho jong. Kalainat mama uvin. Apute ho, achunga keiho hi le anaote kahi tauvin jongle, langkhat a sei chu kathisan mapi kahi jeh pute kiti le. Apute ho keiho jong kalainat mama uvin tuni jong hung thei sun sun chu. Amun mun a kacheng sa, kacheng jouse chu kahung hil lhel uvin tuni. Katupau chu, kahung buisut kei uvin. Ahi, chu kasei lou uvin tin. Adammo lai in, mihem akihi in. Inchung khat cheng le khu le cheng, khu le vel cheng chi akitah jeh hin, dinmun a kibil man poi, tuni hin katupau hi, lhase ding katahsan, katute lhase ding katahsan hi chu, adammo lai in, kanao, lhase nen a hi don ti kasei man, kasei poi. Thi mo kichan min pute hin, hin na ding chun thil lu le ta ka nei ve. Ka hi ko tin na ya si lo na la ka, ne su ke hi chu tuni in, a dalha a insunga, a tu a cha, a sopi sanggol te ho le. Ama, hilai a, Kimkhat a lungdamsa ti, kimkhat a lungdamsa ti, kimkhat a lungdamsa ka ti na, lungdamsa kiti jing a tuni hin. Na pute ho na dam lai ni in, na hat mo lai ni in, na tu na ngai na, na dichat, na dichat ti hi bang tuni hin. Na koma ngaidam kan thum in tin, na chena mun a, na lhun mun a. Boina toh lou dingin, Pa kom lhung dingin tuni nang na pute te ma hon kan lha ve ti ka sei lou hin tin. Sili tampi um lou le, mi mi na a. Tam si ka si khel um nung ji chun tuni hin. A tu pau chunga a pute ka bu vin, a pute ka bu. A pu be, pa be, pu be, pute ka bu be, pu ti hi, ti ti. He sa nga ke ma, pu be ka bu be, yen mi mi na si khel ngai ti na ti. Ka si lum chan tam te ka ti pa e. Tia konin houlimna in chai tauvin, tuin houbung te phat, houbung chairman pa kan kom e. Mihem hinkho hi ahi ti a jeng in. Houbung miten jong, tunia thi ding hin, gel jong kana gel pouvin, phal jong ka phal pouvin. Kidong diu hihen lang le, koimacha ka nop lou ding, tuni nute di program a kisem in. Kiho kicha hi na nga doh le he kiti ding ahi. Ahinla. Thi ding ham tia insung miten agel lai tah uva jong thi lou. Koimacha kigin lou pat tah a eidalhah ahin. Hichun tuni hin houbung mipite hon kahi mama uvin, hijongle ilah uva um ding thei hilou jeh chun, insung mite toh program hung kisem khom in. Hihin kamasanga thusei hon jong ahin seitan, mihem hinkho hi Pathen khut a um ahin, Pathen in atih tena phat masa. Hiche a kalval a hinlouna dinga jong chu, Pathen tohgon, Pathen thutep umsa ahi jeh chun. Ama dingin tuni hi hung hi khat a nahile, kiging lou beh in mi jan hung boi tauvin. Jongle, program kigong ho jouse, sah le lhang, u le nao, ajat pachan in, ngailutna jal in, hung khom uvin, hiche program ho hi, hoitah in, damsang in, hung thei uvin ahile, houbung, Church Committee thalheng in tuni kin hung ho jouse kin jong ngailutna chibai kan bol kei uve. Pathen in phattheina boh hen lang. Ama chunga hin houbung in ithe hen lang hijongle bol thei masa kinei tapon. Hichun bol thei sunsun ngailut vetsahna in program ho hi ahung kitapi in, insung mite, tuna, iti ham kithina, in jong department tinin ahung kikhom khom in. Hichun, athi aum talou, athi hen het program kisem in insung mite koma ana kipedoh in, manchah diuvin, dangka 30,000 hi, ama houbung in kathohkit nau vetsahna in, insung mite koma ana kipetan. Hiche chan hi houbung in kabol thei sun u ahitan. Hichun insung mite jong kilung oi u hitin, tuni hin nang le kei thuneina louva Pathen program thu ngai ta hi chun, athoh dan hethem u hitin, houbung mite ho jousen jong nathohpi, nathohna ho jouse hi kan thohpi uve ti hi tunia houbung le, insung mite le hung kikhom jouse ma-anga kahin phondoh doh kilhonin, Pathen in adalhah insung mite lungmon lhamon nape hen lang, hung ti jing tahen ti chu houbung lama kahin vailhah nau ahi. Ti, chan chun seng kating, sei kilam vat ni ngai lo ni. Ang kati. Tuin, AWC te pha ahi. Houbung kivaihomnau jol a, Gambih Area Working Committee khom Pastorate Area nungin, tuni Pa Thangthong in eidalhah nau chunga hin, insung mite, ho, kahin thoh uvin, chule lainatpina le thohhuna kahin phongdoh masapen ahi. Thina kiti hi leiset chunga hi aum mong khat chu ahin. Semtil a pat a Pathen in ana phudoh thil khat chu ahin. Thil thah ahipon, ahung lhun tengle aumsa ahi ti ihet jing vangin, kilunghem uvin, ikilainat uvin, ipunau uvin, nadihset jongle, insung miten thohnatna hi sang dehset ahin. Tunin, insung miten Pa Thangthong eidalhah nauva hin nalunghem diu jong kahin hetpi uvin, nalunglen diu jong kahin hetpi uvin. Pathen in nachung cheh uva insung mite ho jouse lungmonna le lhamonna nahin pe diu hi AWC in Pathen henga kahin thumpi uve ti tokah phondoh nom hintin, houbung kivaihomna jol a chun area sunga hi thildang thildang hitan tin, thina manna alhun tengle area in jong lunghemna le kigelkhohna vetsahna ahi galna nei ding ti hi kivaihomna khat na kichepi te khat chu tunia jong phat chang lou, ale kin lou pet ta hinkho ahung bei tah jeh a chu hiche chu area kivaihomna chu area in jong kahin toh nom u ahi. Adalhah a insung mite ho hi Pathen in lungmonna le lhamonna pe tahen ti chu area te kahung taonau hintin, ama tahsa thu ahin, lhagao thu hin, ahin sei dinga lom houbung, khotol houbung ahin, chule insung mite hon jong tampi hin sei ta hintin, hijongle AWC mina lainatpina le lunghempina, gelkhohna vetsahna in pon khat kahin khu nom uvin, thu tampi jong hin seida jing kating, tohkhompi AWC committee member ho, finance pa Amel Kamon, chule mission chairman ahin, Kinthempu ahin, chule Pa Khutsei ahin, chule adang kamu a, kamu lou, nahung kha, um kha ta jongle AWC committee member hung dingdoh uvin lang, ipau hi AWC in pon khat ga khu te. Insung mite phat, Upa Paokholun, Tangphai Haosapu, akou tauvin. Tuni nikho hi, mihem kigel phah lou kei bu khat ahi. Keiho bung uva, nute nikho hi, men amang nom tah a iman cheh. Tan avangse um tah in, kahung kija chu ka upa, Thangkhothong, abeitai, ti khat kisei. Ahile, tuni hin vet ngai le, ka upa hi, ama hinkho thusim hi sao tah in. Adeh chet in, vangphat um tah ti mai ding, kum 87 chan um kiti. Ahinla, ama hi kum 30 vel nai tabang hi chat thei louva, lum a, um ahi. Pathen jal in ama hi thuching them khat ahi. Keiho insunga dinga ama hi kipohna kanei. Keiho insung thu gasei. Kapate hi pasal sagi ahi. Kanite thum ahi. 11 te kana hi. Numei thum pasal sagi. Hiti lai hin, atahpen chu kapau ahenpen Jamkhoheng, Mongkhen haosapa. Abana chu anina kapa Vumjadem, Haijang haosapa ahi. Athumna chu kapa Paokhoseih. Alina chu kapa Paokhojang ahi. Angana chu kapa Henkholehding, Henkholehding keipa ahi. Abana kapa Letthang, chule kapa Jangmangpi, anga ahi. Gollhang ahi lai hin ji neilou in ana thi hon tai. Keiho hi Mongkhen te kahi. Mongkhen kana chen lai u chun, keiho insung in Pathen jal chun pasal kan te kahi. Ka sei kit. Chulai phat chun Japan gal kichai ahin. Japan te meithal kidalha, meitam chu tama tam. Ka u te, ka pa te ho hin sa kah ma kah ka neh jong, jingkah khat jong la gamleng khat sa ni ka ngat. Thinglhang gam ahin, gammang ahin, sa le nga ni ka gam ahin. Hitabanga ana khosa te chu kahi. Ahin, chula ahin. Ka pate mi nga hi ji le cha, tu le cha ana nei chu ahi. Mi ni hi sim ding anam talou ahi. Ahin, keiho Mongkhen te hi Pathen jal chun thinglhang cheng te kibang chun, icha inao te ho lekha sim ding hung kinei phat chun, thinglhang a kium thei tapon. Salbung a hung kitol lha ta. In mai in gup tabang hi, Salbung a kache. Kei jong hi chu mai a che hi kei a le hi. Hicha kon a hi Layang phai kana sa. Salbung hi, akum masa loi kana hi. Margin kahi poi. Tuna jong, in hok mo ma kasi lo. Ako dei lui te kana hi. Ahi. Ka u Thangthong hi. Ka gel lai la, ahi lu ko la hi. Lungset um tah. Tou jong tou thei lou. Lum a lupna a chu en le tui doh insung mite, cha le nao pute ho. Apu. Ka che ding in ken jong. Taona ka man. Adang bol ding dang ka nei. Ahi pi jong le, ama hin insung thusim ho jong isei te. Ama hin mi kitah ahi. Mi pon ho jong ahi. Chun tuni hin, ahinkho ka vet na hi. Sei ding tamtah um jong le, kisei ding um jong le. Thusim tamtah sei ding ahi. Ahin, ipi jong le, ka upa, ngailutna a tuna, sah le lhang a cheng, u le nao, houbung lamkai ho le, tu le cha, ei ngailu uva, ei khohsah uva ho jouse, na chung uva kipa thu le, jana salam chibai kan bol uve, ama ka khel in. Ipi chu tahen nang jong le tuna hi Salbung houbung ten pan ilahpeh uva, mong tah tah a, vui thei a ama, u le nao tamtah, ka ngailu, atu le acha, hung kikhom jouse hi, amin sei ding le, Pathen jal chun, ka tam tho. Phat umlou hi, hijeh chun keima houlimna phat chu. Kei achom lama kan sei in ahivangin. Keiho insunga Mongkhen ka kondohna pau, ka chapa Henmang jong hung in, chule insunga ka chate ho. Asei nom uva, keiman phat chomcha cha hin peng kate. Keima houlimna chu hichan chu tahen. Tuni nikho a thina lungthim a kana le sun ahi jongle, tuni nikho a u le nao sah le ji le bei a hung khom jouse chunga Pakai min kipa thu kahin phong e. Tua kilhon hin, apa hi, sei jousen, mi kitah ahi ten, mi kitah a komong chu ahi nai ti chu, aphu kahin bol ahin, Mongkhen chen lai in, ama hi koima toh kitoh lou hin, thudih chal beng bung jing, ajou sei thei lou mi ahi. Hia chu tua, asopinu, loipa Jangkai jong hi, ama don, koima toh akinilou um pon, pai tang hi, ama lang, amo gol sese, akinalou um lou hin. Ama kina avang ma chu atoh chu, toh molso abol teitei u ahi. Mi kitah khat ahi ti chu kaphondoh na, kakhut kapehna ahin. Chule ama hin, adang tampi sei pong katin. Mongken kum hi kum sang, akipu kum, kum 1925 ana kiphut ahi. Hiche a khu house tax ana kipe ahin, government a. Tukum kum 2025 hi, kum centenary alhin kum ahi. Hiche a thusei kum a amang mo ahi. Naoten ahin sei in, ipi jongle. Hiche hin centenary sa hi kaneh teitei jeh san in pupi diu ahi ti. Kalap hamham ve. Centenary akichai chai le, kei jong kathi le tai ti, aman asei hi, athon ahipoi, mi kitah a chu asei tabang a thi ahi ti, tunia ilungdon lou diuva kasei nom e. Akum jong, kum tampi tan hiche adammo sunga, kanaote ho, hiche kanao Seithang le Hoinu hi chunglang um hin, hajan behseh hon pon hijongle adehsetna, Thothong teni jong phailanga um ahin, aneopen pa la, mun choma natoh ahi jeh chun, Lelel le Mercy teni hi, kapahcha in. Amani ijakai jouse agol a, adang ho ahung ding la kithopi ji thu ahin. Jan, tam, athang um in jouse nu bol ahin. He pa najen nau hi, vang le ham, nani teitei te kamu jeh in, atuh cha kanaote chunga jong kipa thu kaphong e. Tuni nikho a, hiche chu chomcha kaseidoh nom hin, ahivangin aman jong, centenary ka kathi lou ding ahi, centenary mu teng le kathi ding ahitai, atin aman jong, asei bangin amolso in, ken jong, centenary mu kan kahinkho Pathen dei kati chu, eimolso a, in chunga hin, keini pa chu chunga hin, amasan Pathen kathangvah e. Pathen eimusah un hin, Pathen avel kathangvah e. Chang chu gasei katin, sei ding ahi kilom a kasei kil ho, amaya le, ngaidam lang kasei na chu chan chu kante kakipah e. Pa le pu nan sei hi chu in sei a sei tapon kating. Pa hi, jouva thusim in simna uva chun hung kisei tai. 94 la pat na hi, thudong na chat kei lou tai. 2025 hi tai, sim le, kum 30 le kum 1 vel hi chat thei lou hi, hi chu hi. Hiche sunga hin, ahung kijenna jong chu, thusim a jong chun kahin ti tai. Insunga jong sum le pai in ahung pui in, phat chomkhat jou hin, college hung in service hin nei, ama lo a, ahung kipo le le thei in. Phai langa, thadou le hoilang hijongle, sum le pai aman ahin podoh na diu tina apat in, aboipi chu eikitho tho, lhaitho lhaipi kitho kit in, ana kiboipi jing in ahi. Thajung nat jong chu kichimset tan. Doctor Semsundal in physiotherapy kum 1 nabol diu ahi. Semsundal koma kum 1 gal nia vang kimu na ni kasi. Abul tila chu gal nia vang kaldoh thei lou hin, kidomdoh masa ji. Ajona lang chun ahung phadoh, ama lama ahung kaldoh thei. Hichan gei hin phat chu kikhopset. Ahivanga chu akhoh chen ahung dammo kit in, Doctor Lalzatung ni vetsah in, ama deidan tah a kivetsah in. Lalzatung toh hin hoilai a na kihe lhon ham, akihe lhon in akingailu in. Akivetsah lhon le, mi nga tampi um lhon, amani kihoulim den. Kitate ti lhon le nom jing ahi. Khat pa in, nang na vangpha, nang kei ni hung kivetsah in, ken kivetsah te kathei lou ahitai. Nop tah in akihou hi pan in ahile. Ama hung in alung lhaisel in, vangset um tah in het man louvin Lalzatung ahung thi kit. Chua kipat in, June 12, 2020. Chunia hin unconscious koi helou ahi, ni thum tabang hi 12 a pat a hin lum ahi. Hou jong kithou talou, ham jong ham lou, bu jong ne lou in aum in. Chua hin, katupa u, phailam Delhi a pat in ahung in, ama in phatah in ave in, ima nati lou ding ahi apu ti. Atah in akivailhah in lou an ne. Aham thei lou pa chu ahung ham thei kit. Dammo veisi ahin tuna, a jouse a hin, dammo phat phat na hi le. Thi dinga hung kigel tha ji phat le, ama na min pha jeng chun. Nao Lempao na hetsah, Nao Henmang na hetsah. Ka thi le nangho chapang ho ni ni lo diu, mo na hetsah nai. Ana sei, dammo veisi na hin. Amin phah masat pen hi chun amani na kiphone masat pen hi. U Lempao hin gari nei ji chun suhpo toupo na tho ji. Ama jong hin kipah ji jing. Tuni hin ama um le. Ama jong hin houlimna nom anei tei jing ahin ama na che masa kit tan. Ban kit na. Phai lam na jen ban na hin. Kidang tah chun. Ka natna hi doctor hon ahet lou hin tin, Pu Thanglet kon ni koupi uvin ati. Mama Pu Thanglet ni koupi uvin ati jeh chun ama jong hi phone a kihou le aman ja thei kit lou. Phone chu anei vang a ja thei lou jeh chun, Pu Nehthang ka sol in, amani ka kihou lhon in. Ama jong Mongham a pat in ahung ve in, ni vei tah hi, ama ve gun sia nai Mongham a pat in ahung ve. Ahung vet phat le lungmei thei jeng tin, ama jong hi athi dinga kigel phat le hung kipah jin. Tuni hin Pu Thanglet hi hung jou pon hijongle, Pi Dimning ahung in, Pu Thanglet jong hin atoh ban atham ban jouse a, nalha ka dammo e ti jongle hung jeh hin, ama chunga jong kipa thu kaga sei. Dammo veisi ahin to le ahin, lou khai ngai, kap ngai, diabetes nei hi kit le, lou jong peh thei ngai, peh thei lou ngai. Tua hin katute ho, Mary hin, Ningchin hin, Hatneilam kachanu hin, ban kit a kasunga nurse in, Hoikim hin, Lancy hin, asun a ajan umlou, kou pha pha kakikou. Ka imu tai jongle, nang imu thupi e, lang tan hung ta. 4 hours a kikou doh ta. Mo jouse jong hi. Tia chate an kute jong. Nangho in koi jen dinga keiho, hung kei vang ati mai thei nau jong um in tin, hijongle. Tuni nikho hin. Mo jouse chunga jong kipa thu kahin sei. 2020 June 12 a pat a kithou talou, alup muna bu kinehsah tui kilonsa ahi. Kanu jong ahat tapon tia hin, adehset in kachate ho jouse, kapu hi, keida lou hel in aneh tui don hi atam don kachate hon hin tia hin. Tuni nikho hin kachate ho jouse chunga jong kipa thu kaga sei hin tin. Avelou jong um tapon. Avel vel a veng en tang. Ahanat phat le, nin seipi poi ati, ipi, athi le nang kikou na ve tau kati. Ati chu. Kum tamtah khat na kilou jeh chun, kum tamtah athi dinga kiging momo jeng kihing doh ji jeh chun, avelou jong um talou hi jeh chun, koima jong kan ha to poi. Ahinla, tuni nikho hin, thi tahtah ding, jan hi la chu kagin mo ahi ta. Jan hi a pat a hi kalung thei lou ahi ta. Ahivangin koima koma kapa hi ti jong kati dih poi. Ahinla chun ka u te koma nung thei lou le kidoi hi. Tujan khovei in tin ding vang kon lum talou mai thei kati. Tuibong a kachen ka u te kong thei uvin. Ahile, kaginchat bang bang chun tuin ka chu asou kahol moi. Ajeh lang themcha khat um in avei lang hi um talou. Kan koten ipi ti nam ati. Pi le nu ten ko kikhom phot phot leu chun. Kikhop chai man lou le navang phat lou hi tin kikhop chai man lou le nangho thu hi. Kani Ningvah kapa u nu hin. Napa athi kon le, aha dammo le nihetsah ji hi ve ti chun, tuin ka chu sou vei phat na chu kani hi kahol le. Mongken Centenary manga nati chu Mongken a hung un tan kit. Tanu, ipi ti ham ti. An hol hol jeh chu kan hol ahi in. Ahung thei le, hung le phan ti, tuni vang hi, nisa lhum pon ti kati. Kasei jou in, pung makai ham jou a in ama hi bei bei kit in. Athi ding hi, Pathen akilou vang a, athi ding kahet ahi kati. Hivang chun mi koma kapa thi ding hi jong kati poi. Insa inlhang jong thi ding heta tou khova va jing mi tama tama hin. Koimacha kasuboi nung pon dan khat nung koimacha kihetsah poi. Ipi dan nan sei lou ham tia joi mo jong um. Bia ding jat jat tou tou ipi. Ni kho tha kipe jong lou kon hon a kou kou diu ham tia gei kigel pha kei. Ajeh chu ave lou um poi, akhosa lou um poi. Avetna sum kipedoh mong mong jong hi, dammo veisena kimang louvin saving kibol le in chenna kham ahi, min apedoh mong mong. Kapa hung ve a 100 pi jong te, 500 chung ngan ngan ahi min ave le. Abang in 4000, 5000 pi. Tunin jong, tupa thai lamin, alung, a coffin man chu kan phat ding ahi kati. Coffin hi heu. Na jan jan jong phat ding ahi. Pui na tu ji hi. Hi, coffin man chu ijat lut ding ham. Pui na tu ahi bou ve, phudan hi, kipal keh thei lou hi. Ahoi jong kisem thei lou, hoimo jong kisem thei lou. Pui in aboipi hi ti, hung kisa boi da tan kati. Chomkhat jou chun, message khat na thot kit in. Napa chunga man na thei thei na mang o ti, 5000 in thot kit. Dammo veisena, ajan pa hin tuni nikho a, akong asempi nom ahin, pui in asem ding ahi kati jeh hin. Ama chunga man na thei thei a man ding jong in thot kit in, ama chunga jong kipa thu kasei kit in. Kanao ahin, ka unu ahin, kapa hi thi dinga umpi pi jeng kha le. Athi lou ve ahi chun, thinglhang a natong te akit ahi chun. Ka unu hi athina hi hapta khat hing lou. Kanaonu hi Friday ni a chu Moha ma thi. Tuni a hung sut kit. Ama hin, kathi ding ahi, ti hi, nikum August a pat a, Christmas kaman lou ding ahi. Atahbeh beh chun Christmas kum chu hana in ahung nai in. Nikho ijat nama thi lou. Christmas New Year nasuhboi bou bou le namai kha. Namai kha le. Ahile ong a. Date 1 New Year ni nilhah hi lengkhom a katou le. Aboi e hung kang tale. Lengkhom na pat a katou lou. Kipai ding ham kati le, kipai poi, hung doh, date 2, date 3, date 4 jong poi he poi. Ahile, Mongken Centenary man ding hi, hung kigong kit. Mongken a kabon kei uva kache diu na changa kadalhah ding ahi ve, chikah chu nana thi lou. Kipong kati. Ahile, Centenary kon chu nana phat, nana kit phat, kei kache kit tapoi. Kadalhah diu na changa gom ding kivang chun, atah tah phat le kadalhah, ati chu hah kasa ji. A program chu kasuhlhai, katohlhai kivang kache kit poi. Ahile. Tiri na man jou tau le. Ei jong kitol tan kalal behseh. Nalal behseh le. Vailhahna jong chu khatvei vei jong thei tau, kathei ta le chun khatvei ta le nei vailhah pouvin. Na vailhah jong na lung um neo. Thipbeh a, ahi ti chu sei jou a kipatna hi. Kihou kha talou, koi nai. Ati ho, khatvei vei an sei jep ni. Na thu ol nei kap hi, sanga chu jan khat khat adai. Ajona langa hi ni. Nikhat le jan khat adai jong chu, nikhat le jan khat adai chu, nikhat jong an dai tapou. Hitia hin kiboipi dingin, tuni nikho hi aham thei peh, na kimaho thu an dam. Nute nikho na suboi le tin na kikit le hing nalai mai. Na kimaho thu tapou. Tuni nikho, nute nikho program hi. Khop man a che pat lai ta hin aboi. Keiho ucha chun, kikhop suboi pou tin mi seipi pou, kikhop khan phat le sei ta pou. Kan kute, kute ka chate ka hom, kap kap hi min min ja le. Min nute nikho program thupi tah kibol suboi pou. Athi khat um phat na kap lou thei lou jong kium jiji chun mi man in dal lut sau sau ve. Tuni nikho, nute nikho a, nute hon program thupi tah a, Salbung te na kigon u chu. Keiho, insung jal in. Thupi tah na mang thei tapouvin, hon jong lungmon na sa hiuvin lang, Pathen pa in atep ni nikho lhun ji ahi ti na gel them piuvin lang. Salbung te keu hilou. Kasa phu langa hin, loi le pai hin, ilam chom chom a um ho hin, pi le pu te ho jouse hin. Tuni program chu, keiho nei ngailut nauva na man thei lou ahitan, Pathen in, nute nikho program, kum kit lha kit lha, kum tamtah tah noptah man ji phat na peu hin ti kan sei nom, ti kan chu tan sei nom. Tua hi, mana kona lhahdohna, i man diu ahitai. Hichun achaichan ding ahitah jeh in. Ima jouse tua ima ho lhahdoh upa Ngamhao chairman ana hi ding. Achai geiya ama hin. kong ho semtupna nang ipi hijongle lasahna ding hi nang ipi jongle ama khona abonin kahin pelha tan ahi. Masapen in, thina chungchang hijongle, Pathen in kivopto thei dingin, sah le lhanga u le nao, houbung mite chamna ma ipui uva, tuni a ipu ipau ngailutna jal a upkhom thei cheh dinga, ina damna phat pha hi kakilhon a, i program ho ahung thi in tuin, achaina ahung lhung tan, hichan a ma eipui upa Pathen, vana kahin ti masa ahi. Hichun ken phat tah kahin lah lou ding ahin. Ama chungchang thudol insung mi ahin, sah le lhanga u le nao ahi jousen jong, amihina, akitahna ho in sei tauvin. Ken lhal tah kahin sei talou ding ahin. Hichun Pathen thu khat simdoh ing katin. Chujou tengle vailhahna thutan kahin sap le, kahin sap jou tengle, mipi ibonchauva ama vailhahna a pat in a, tun uva chibai nabol uva, chujou teng chule ama la dei hen. Akamchang tah a kathi ni le nansah ding ti la chu, lapung pulang hon sah jeng thei ding in kigong uvin lang, hiche la chu isah chai teng ule, hin taona kahin man a, taona hung kichai teng tahle, akum til ding ho jong vetsahna nom uvin lang, kum kitil uva, phat lam in ijot diu chu imabang diu. Hung hin tin, ipi jongle tuni hin, Pathen in mihem hinkho hi itobanga asem a, itobang chu mihem hinkho ham ti pa hi. Amihem lunggel le ngaitona a chom chom a thu tamtah um jongle, i Bible pansan a ihet nom u le tuna iseidoh nom u chu, Job in mihem hinkho ahetchetna pa, aseinom pa hi, tuni in chomcha in ana seidoh leu hen ti chu kahin deisah in, hichun tunin Job in hinkho chom ding agelkhoh dan chungchang thudol ahin, Job bung 14, chang 1 chang 2 kah hi hin simdoh ing kati. Numei a hung pengdoh mihem hi ahinkho jong chomcha bou ahin, gentheina adimset e. Mihem hi pahcha bangin ahung pahdoh in, agohmang jitai. Nisa lim kihei bangin akihei jin, ache lolo jin, amang jitai. Ti chu Job in mihem hinkho chom ji ana sei chungchang thudol iga simdoh u ahin, athu isimdoh u, thunei pa in ibonchauva hin phattheiboh peh u hen lang, hilai chungchang thudol ahin ija soh kei tauvin, mihem hi itobang hija, ahilouleh itobang dinmun a um ham ti pa chu, eima le eima jong ikilungmon theina ding le damsung hinkho a iphat nei ho chu itobang phat a iman ding ham, ahilouleh kahinkho hi itobang ham ti pa hi, tunin Job in hinkho chungchang hilchetna ti ding ham, seiphongna ti ding ham, ahetchet pa, asei pa hi, tuni in insung mite hetah tah ahung khom ho hijongleu hen, ibonchauva hi tuni a ipu ipau banga hi nikho khat teng le keiho jong ama tobang banga che soh kei ding, hiti phat hi ibonchauva inei soh kei diu ahi. Hijeh chun Job in aseina hilai tah pa chu ahin, hinkho hi ipi ham, aum lai phat na jong numei a hung pengdoh mihem hi ahinkho chomcha bou ahin, hiche phat anei jong chu nopsahna hinkho amange atipon, gentheina dimset ahi atin ahi. Ahile pahcha pah bangin ahung pahdoh jin, agop suh loi jitai ati ahile chun, hinkho chu damsung hinkho chu asao poi, mihem hinkho chu chomcha ahi tina ahi. Ahile hiche phat chomcha inei sung uva chu Pathen in adei chu, keima lungtoh hiuvin lang, kacha nahi nauva, Tahsanna kibulphuh nom in lang, keima dungsun hi tin. Ka cha nahi nau, kei het dingin, ka ngainom dingin, ka munom dingin, kei lam hin ngauvin, kei a lam lhauvin, kei a kiphutdet ti hi Pathen in adeisahna ochang ahi. Ti pa chu ahin, ati kilhon in tunin, hinkho neipa Pathen ahin, ama in, asot ding jong ama thu, achom ding jong ama thu, eiho in thuneina imacha inei lou ahi. Hichun tunin jong ipu ipau hinkho hi insung mite in asei uvin, thil lal tah in jong asei in. Hinkho, apa hinkho chungchang aseina a chun, insung mite jong asei bang uvin anen asot tan, sot a pen a chu khosung min jong alupna sot tah jeh in, athi ding nga chu tampi in agel ahitai. Ahivangin Pathen in atipeh ni ahin thei lou jeh a chu, hiche nga a bou chu ahinkho hi hung um tou peh a, tuni nikho kiti hi Pathen atipeh ahi tah jeh a chu, aphat na ahin tah jeh a chu, tuni a hitobang phat hi atoh ahi, ti pa hi ina mudoh thei. Hijeh chun, tunin insung mite jong ilungkham lou diu, ilungdon lou diu ahina khat chu, ama hi mipha ahin, mi kitah ahin, ti ho jong ithei tauve. Asei hon jong isei uvin, insung miten jong ihe uvin, atahbeh asei in mi kitah ahin, akin jong kahen. Kakihoulimna ji lhon a, phat jemchang a, mi houlim du ahi. Hijeh chun ken jong kangainom ji. Phung le chang thu jong ichan ham ahe in, ahoulim jin, insung thudol hi tahtah, houbung thu hi tahtah, tahsan chungchang thudol, lhagao thu a jong kana kihou jeh un, lungmon um mama mipa, mipu ahi ti chu ken jong kamudoh khat chu ahi tin, tuni hin ama hi lhagao hinkho a jong keima tah in jong kasumlel poi, kamon ding ti chu kahin phondoh ahin. Hijeh chun janhi phat in, thil lal in, alal suh teh, alal suh teh ti chu asei jeh chun nom kasa pon, kei jong kaga tin, taona khat kaga manpi e. Hiva kasei chu, akah le, athi lung chunga thusei banga khu, tongka kaga sei vanga, katah le kakiphat lam ti, ahivanga chu, thu jou ding pa le lungmon ding pa, chutang chu chomcha houlimna kanei in, hitobang chun, tunin ipu ipau hi, tahsan houbung ahilouleh lhagao thu a, tahsan thudol ahin, i ati doh tina ding aumpoi. Tahsan ahin, chen in Pathen anei in, ahinkho abei in, hijeh chun keihon jong tuma bana lunghem puldouna ho, ichan gei ham khat mihem hina a, aum khat umlou kiti chu um nante, hijongle lhagao hinkho a vang, ipau, ilungmonpi uva, lungmong tah a, Pathen a dinga lhingsel a, tahsan anei tah a kichol banga, keihon jong khonung teng le, insung mite ho, atu acha, aheng akom, koi hijongleu hen, ama tahsan lungmon aum banga hi, o, kapu kapau, hichan geiya hi, panla a, hitobang mi ahin, Pathen in jong lhingsetna, atahsa kum jong, aphat tep dungjuiya la a, tahsan thudol a jong, lungmonna le lhamonna neiya, ka anga hung ahitan, hijeh chun, keiman kakilah ahitai tia, insung mite eidalhah tauva ahile, keiho jong hi, ama a kona kakitilkhou uva, lungmonna, lhamonna, lhagao thu a jong, alhinglou laiya kigel i um u jongle, ama hi vettona inei uva, Pathen lam ingat diu ti hi tilkhouna chungchanga chomcha kaga seidoh ahin, hung khom ho jousen jong, hiti Bible chang isimdohna ban uva, tunia beipa ipu pau lhahdoh ding pau, tahsanna kibulphuna le mihem ahina akitahna, ijakai isei uva, hingtah, tahsa jong, ajepti atina thu umlou, ajouse atina thu jong umlou. Thudih tah a, Pathen deiya, lungput aneiya, kasoh aneiya, lhagao thu a jong lungmonna dihtah aneiya, ahinkho abeipa hi, ibonchauva tunia kikhop jousen jong, hitia kona hi, Lungthah kinga lim chu put, ati banga tolsah puna kibol. Lhagao hinkho a jong kingaitona thei, kigelna thei, phat phat a Pathen iti uva, aseidoh ahi tia ilah uva, maban hinkho, Christian hinkho uva jong kalsonpi thei cheh dingin, chomcha athu sei ho, athu nei pan ibol uva hin, phatthei iboh pi tauhen. Tuni hin iti jongle, ipu ipau hi tahsa thina atoh tah jeh chun, mithi le mihing kengkhom, donkhom theilou ahi tah jeh in, Pathen thutep bangin, leiset a kisem chu leiset a kile ding, vut a kisem chu suh ding, ati bangin, hiche insunga konin lhanmol a vuilem dingin, tunin Pakai lhacha keima upa ngam houin, hiche insunga konin Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen minin kahin lhadoh tan ahi. Tuin mipi hung khom jousen ama vailhahna in ikhut ding tin tumu te. Tuhin isei bang uvin, lakhum bul hon, lalamkai hon, la chun pan uvin lang, ading thei chan ding utin itouna bang asot tan. Ading thei lou chu kei kei iti pouve. Kei chun ading thei chan, ana ding utin, la ama la dei hen, kathi le nan tha diu ti ahi jeh chun, iti chun asao ti. Kagentheina leiset gamthim a konin. Hina tui lonna gam, o lungsetna gam chu. Idih le kalungdem galvon kakoina ding. Leiset gimna ahin vah le sot taponge. Khovah ding ahitai, kakicholna, kakicholdohna ding. Tuni loupi ni le van mithengte ho toh. Kelngoi nou thasa chu lan vah choi tauvinge. Tuhin kap jing jongleng luigal gam nom a chun. Kipah in mu tange loupi sa gol ngaite. Lhandampu angsunga chun lengkhom tauvinge. Kikhen kit tapouvinge, kap kit tapouvinge. Kalung gentheina hi kipanan lehen. Itih le, hiding ham ka Pakai hung loi jin. Leiya lhenchomte le van mithengte jouse jong. Mukal kangah le le peugal gam nom a chun. Chu gam nom a chun kangai kim soh tante. Leiset hi dalhang ting kicholdo tang kate. Ni akemin phat anai tai kipana ni. Vah le sot taponge, kap sot tapong kate. Vana um ka Pau, lungset thim eingailu. Phat le nitina damna eipeu ka Pau Pathen. He Pa, tuni nikho le phat tah hin Pathen, hiche insunga ka pu ka pau, atahsa hinkho nangin nakip ni ahin tahsa ti lhonin, tahsa thina ana to tan. Hichea hin houbung mi ahin, khosung mi ahin, sah le lhanga jet le vea atu acha, u le nao ho ahin, ajaphat chanin kadel khom uvin, kakisuto uvin, alung khom uvin. He Pa, mithi le mihing umkhom thei ahi talou jeh in, thanmol lama lutpi dingin in muna konin lhahdohna kahin nei tauve. O Pathen, lungsetna him He Pa, tuni in alung kahin pohdoh le, hiche insunga hi amel kimu talou ding ahin, insung miten alupna, atouna, a-ong lai jouse, lunghempul louna amang louva, nangin a-ong lai jouse a, nangma mel nakilah dinga lungmonna anei theina diuvin, insung mite lungmonna lhamonna umpi dingin kataopeh ahi. He Pa, tuhin lhan lam kahin jot diu ahitai. Nalhachapu jong namanchah a, boina imacha umlou beh a, nangma tohgon dungjuiya, leiset chu leiset a kile ding, vut chu vut soh ding nati pa chu ahi ding dol tah a, kakimanchah uva, kin ho jouse kachai theina diuvin jong, kamailam uva nangin mani puiuvin tin, napanpina jong kahin thum in ahi. Mihem kahinauva, Pakai, kangailutnau, ahiloule kahepinau, kalainatnau, ipi hijongle kabol thei sun kahin bol uva, phat ho kahin chai diu ahitai jeh in, Pakai, kaphat sung uva, kasei kasahnau, katoh kathamna jouse uva kalhinlelnau, nalungdou kabol khang le neingaidam un lang, kabol katoh ho hi, kasei kasah ho hi, nangma min loupi kiphondohna hi a, insung mite a dinga jong lungmonna lhamonna lhagao a umpi peh ding tin, na anga hichan chan neilhutnau kipa thu seipumin, napanpina eihuhhing uva thisan thengtah ilhachau ka Pakai deitah Jesu mina kahin thum ahi. Amen. Tuin isei bang uvin kong kil hon, kong in kil uvin lang kil lut ding uvin. Chulai lhan muna hung didol ho jong hung lhungsoh ahitah jeh in chulai lhan program hi ana pan jeng u hitin, phat jong khothim lam mano hita jeh in, achom lam thei pen in ana mang go mai u hitin. Tuni gelphah lou hel in, i ngaitau, i ittau, i pu i pau, i sopi pau, lhamonna ding le ama insung mite ho lainat hu a, hung kalsong ho jouse tuni in keiman jong nabonchauvin Pakai Jesu Christa min in salam le chibai kahin peuvin ahi. Tuni in, in mun a jong tilkhouna ho, ahilou le lhamonna thu ho, ahilou le pute lang hihen lang, insung mite a kon hijongle, sei ding dol ho jouse ihin chai tauvin. Tua, chulai mun a lhan mun a thilong koidoh ding ihiu toh kilhon in Pathen thu chomcha jong kahin simdoh nom in, imna mun uva angai thei thei in ana ngaisoh kei u hitin. John bung 11, chang 25 chun Jesu Christan, Keima hi thokitna le hinna kahi. Keima eitahsanna chu thi jongle hing ding ahi, atin. Hiche hi Pathen thu thuhing ahin, thudang, thu kimoh sei hilou. Pathen thu aguilhung ding le tahsan chaten ikihilnau, ikipuinauva ijui u Bible a kimu ahi jeh in, hiche tahsan umtah thu chu ahin. Tuni nikho in tahsa mela thina le lunghemna phat, tahsa hinkhoa lunghemna le puldona phat ana hijongle, Jesu Christa tahsan jouse chu thi jongle hing ding ahi ti hi i Pakaiu Jesu Christan eiseipeh u thuguh chu ahin. Hijeh chun tuni a hung kikhom ho jouse le tahsan chate ho, chule adehset a insung mite ho, Pu Thangthong ana dalhah, aji, acha, atu, insung mite ho jousen hiche Bible hi mundang phat danga jong ina jahsau, hetsau hijongle, athahbeh a ingaito kit uva, Jesu Christan keima eitahsanna chu koi hijongle, thi jongle ama chu hing ding ahi, ati pa hi Christian ten ikinepnau pipen lenpen khat ahi jeh in, tuni hiche lungmon umtah Bible chang hin lung ana gel jing ute ti chu, insung mite ho, hung kikhom ho jouse Pakai mina tepna kaga nei hihen lang. Mihem hinkho kiti hi hitobang hi ahi jengin, ikigotna lou lam lama ichenau jong tamtah aumin, ahilouleh kigot lou petpet na dia thina ho jong ahung lhun tengle ilung u adong jin. Mihem hinkho hi chomcha le hetman lou a bei thei ahi iti vang hin, kigot ji jong aum chom ji pon, thinan ichung uva vai ahin hom a insunga ahung lhun tengle lunghem puldouna hi ithoh jiuvin. Hijongle mihem hinkho a hin kana le lhisona, maona, ahilouleh kipana, kana le kipana, lhisona le thanopna, nuina kiti ho hi chekhom to peh, sun le jan tobang ahitai hi chekhom to peh ahin. Hijeh chun insung mite dingin tuni hin lhaset umtah, lunghem umtah hijongle, tuni nikho hi kana nikho hijongle, kipana le thanopna nikho jong nailam cham ahi ti hi insung miten isuhmil lou diu nom um isa mama jeng uvin ahi. Hijeh chun tuni in tahsa hina dol a chun ingaito ahile, puldou lou thei ihipouvin, lhiso lou thei ihipouvin, hijongle Pakai Jesu Christan keima eitahsan a chu koi hijongle hing ding ahi. Ahilouleh, keima hi thokitna le hinna kahin, keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi ati pa hi. Sumil louhel a tahsan hinkho a jong dettah a tahsan a dettah a pang jeng jeng dingin a insung mite ho avelin tepna kahin nei in ahi. Thibuina phat ana mang tau hitin. Bible chu ivetna hile Pathen in mihem asem chun leivui a kona eisem ahi ti hi Pathen thu a imuvin. Hiche toh kilhon chun mihem hinkho hi phat chomcha leiset a kholjin phat imang uvin. Hiche phat ho hi gentheina le kana, ahilouleh hahsatna le kipana tamtah abomin, nikho khat tengle ahung bei jin. Pathen thutep dungjui chun mihem hinkho hi nikhat tengle bei tei ding, thi tei ding ahin. Hiche toh kilhon chun ipu ipau, ingaitah pauvin jong leiset kholjinna kum 87 sung ahin chai toh kilhonin tuni nikho hin Pathen thutep tobanga, Pathen thutep dungjuiya, leivui a kisem chu leivui soh ding le Pakai nikhoa loupi tah a kaithou a um dingin hiche lhan mun a hin, hiche i pau, i pu i ngaito u, Pu Thangkhothong hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kavui tan ahi. Chutoh kilhon chun insung mite ho koi tabang vailhahna a leilhang khat le ni sep nom in va hijongle, ana sep lut u hitin, keiman Pathen henga taona kahin man ding, chujou chule gollhang hon, lhanlai hon, lhan ihin buhpeh uvin tin, i phat u jong hi phat kino thim dan a um tah jeh chun, aum thei thei, lai mun a op thei thei in op u hitin, ahinla akino jep ahiloule akile nom jep hon, gollhang hon lhan avuh jing lai uva jong in lam jon a in kile thei u hitan ti chu kahin sei hi hen lang, keiman Pathen henga taona chomcha hin mang kate. Eisem uva, eingailu uva, hing jing le vah jing ka Pau Pathen. Tuni nikhon Pakai, nangma thutep dungjuiyin, chulai a hin ka ngaito u, ka pu, ka pau, ka sopi pau, Pu Thangkhothong in, leiset hinkho kum 87 akholjinna phat ho chaiyin, chulai lhan mun a hin, vuilem din kahung kikhom tauvin, Pakai, vannoi leiset boina hahsatna chom chom um henlang hijongle, hitabang kin ho bol thei a, thina chung hijongle, insung mi kikim del le, lungmong sel a kivailhah thei nei koi jal uvin nakoma kipa thu kasei ahi. Tunin Pakai, khosung gollhang hon jong, ka pu ka pau lupna ding lhan mun jong kitup tah in eina sempeh uvin, amaho jal jong namin kathangvah in ahi. Tu phat na hi Pakai nangma thutep banga, leivui chu leivui soh dinga chulai mun a vui ahi toh kilhon hin, Pakai nangman hiche kivuina phat sunga, tha le jung hin seng ding ho jouse na umpi a, chule hiche ka pu ka pau vin chulai mun a, nangma hung kit kahse a, chulai mun anga ding ahi toh kilhon a, hilai mun a kan dalhah nung u jongle Pakai insung mite ho jouse nangman athah a ben lhamonna pen lang, na thu a kamu bang uva Pakai, nangman keima hi thokitna le hinna kahi, keima eitahsan a chu koi hijongle hing ding ahi, nati hi Pakai keihon jong tahsan a kakolchah jing uva, kabel jing theina diuvin tuni nikho hin, na thu jong keiho jouse a dingin, adeh insung mite a dingin, athah in eisuhhing peh kit diuvin nakoma kahung tao kit in ahi. Tuhin, eiho jouse, eingailut behseh jeh uva, achapa khen lou hela, eihin peh uva, i Pau Pathen le, eiho jouse chonsetna kona lhatdoh a i um theina diuva cross sunga, athisan le alonga eihung lhatdoh u Pakai Jesu Christa chunga chun, loupina ho, jana ho, vahchoina ho, khuhpeh in um kumkho hen lang. Chule, tuni nikho a, Pa Thangkhothong in adalhah, insung mite ho, op ding le, hiche lai mun a hung kikhom tahsan chate jouse, chule adeh a insung mite ho jouse chunga hin, tu le kumkhon, Lhagao Thenga kona lhamonna le puihoina kaihoina chun eihung umpi jing jing tauhen. Amen. Tuin, gollhang hon lhan eihin buhpeh uvin tin, isei bang u chun, in lama jong kivailhunna khat um kit ding ahi jeh hin, ache thei thei in lama in akile kit diuvin kahin tem in ahi. Chu ding kikap ding. Pa Thangkhong ma in sa. Ama in kipa min. Tin le kon deuh in a kipa. Upa Hopu ma jong kipa min te. Chen chu kan sei nom u hi. Pathen in i taona ho i sanpeh uvin, kin le dong ho, pi pen ho i jou thei tauvin. Mithi toh i um khom lai seuva chu athi te ahi. Tuhin, ahing te ahi tauvin. Hichun, i en lang jong le, program jouse a khongkhan jong hin tin, Pathen thangvahna keima. Loupina le Soiatna ding, leng ho leng, Pakai ho Pakai, keiho jouse da ka Pathen u, Hepa. Khonung hinkho ding kinepna, eikoipi Pathen, hung kanei jeh uvin katupah uva namin kathangvah ahi. Cha le nao tute jong nangma phattheibohna lhingset vang nabol in, hiche ho jouse jeh in jong kakipah uve, namin kathangvah ahi. Pakai, tunin nangma lungsetna vang hin kachanu chanpha hi midang hettheilou chanpha tah kachanpau hi. Thina lunghemna, puldouna hon hiche ho hi asuhdai thei ahipoi. Hichun tunin insung mite jong akinepnau nangin hin suhing kit in lang, keiho chonphat vanga kalut thei u hilou, thisan jal a cha neisem uva, goulou khompi dinga neisem u ahijeh in tunin kapau jong hiche lai muna dinga chu nangman nalahdoh ahitai. Hichun tunin kakikhen u hi nangma helou ho dingin vang kikhenna tahbeh ahi. Keiho dingin vang chanpha kachan diu kapau in, leisetna, gentheina, natna satna, athoh jouse anungthoh kit talou ding ahin. Insung miten jong athoh dan ho avet uva hahsa sa ho jouse chu tua hi thoh talou ding ahin. Kakimu kit teng ule vang, Pakai tonsot a kikhen lou dinga kimu kit ding kahitauvin. Hiche hi jong chu namin kathangvah ahi. Satan thilbol theina, lhepna natohna ho lah a konin nangman neivenpeh kit un lang, lunggil lungdon pen hi Satan a dinga natoh theina phat manchang ahin, hiche hin kalungthim u alo louna dingin insung mite ho jouse ngaitona nangman namanchah a nalukhompi a naumpi ding kahin taopeh u ahi. Keiho jouse saithen neikoi tauvin. Inthempu, nakachate nimamcha in, ahi ding dol tan phat ho kahin mang tauvin tunin. Thusap ho, ochang ho, kichai teng le hiche ho hin kahinna ho asemthah dingin nangman kangaitona lam chun in tin katao kit u ahi. Phat khat, program khat kahin sei tau toh kilangin tun hung kilhadoh ing kating, nilhah lhamon lenna program, lhamon lenkhomna program te ho jong kahin kigon kit diu ahi, hiche ma jong nangman kipah tah a insung mite jong lungthim kot kihong tah a program ho mang thei dingin kabonchauvin nalungset khut a eibop ding uvin, thillal nangaidam tuh pumin, eingailu penu ka Pakai Jesu Christa minin kathum u ahi. Amen. Hai, chibai ute. Ahoina seijou lou gam chu. Ahoina seijou lou gam chu. Thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chu kit tei ding ahi. Lungdei lhatdam te lenna mun. Lhung thei lou ka dipdam e lhandam pu. Meisil thengin lhagao vin eipui jin. Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei jin. Nilhum ngailou Zion khopi. Ngaijin kamau kakap sun nitinin. Pon loupi silin lengin lhasate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Hi sa thum ahi. Ti chu kan sei nom in tin. Langa Meira Paibi ho chu themcha ol pen deu lou chu phante. Mai langa ho hi ol ol in, ahi ho chu ol a kija tu thei lou ahi a chu ha sau hung a deu di hin. Mai na pai ho hi themkhat hat deu kit. Kan het thim jeng un tin. Iphan ho Pathen henga vopsahna nei dingin Upa Paokam ka tauve. Pathen henga tana um tauve. Ngailutna, khatna dimset, kikheltih neilou hin jing kahou lai ka Pau Pathen. Jan hin ka ngaicha in, hin jing Pakai Jesu Christa min in koma ka tauve. Amen. Amen. Upa pu in taona lungmon um tah eipeh uvin, chunga kipa thu isei uvin, tuin houlimna nei masapen dingin, insunga ka upa u, ka u Seithang, Upa Seithang, masapen a houlimna nei dingin kan kou ve. Amasapen tah in, hinna mantam, damna mantam eipeu i Pau Pathen ahi jal in, amasapen tah in i Pau Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. Hinna mantam eipe lou hihen lang, damna mantam eipe lou hile, tuni i program u, i lunggel i ngaito nau hi chelha thei lou ding ahin, Pathen apha in, Pathen phatna i chang uvin, insung mite jong damna ape nalaiyin, kho le veng jong damna ape in, tu le cha, khojet khovei ho jouse jong damna ape in, Pathen phatna jal in program te ho jong tuni a, aban cha, chalha thei a i um jal uvin, amasapen tah in i Pau Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. Tuni in ka ngaito ahile, Pathen phatna i chang uvin, insung mi in lunggel ngaitona thutah in kinei hen lang hijongle, lunggel ngaitona thutah kinei alolhinsahtu Pathen ahin, chujongle hiche Pathen phatna jal a chun tuni in, tu le cha hihen lang, khojet khovei, u le nao, houbung te ho jouse jong damna ape in, damna apeh jal in, insung miten lunggel angaito nau program ho jouse hi, tunia u le nao ahung khom, chulai a hung kikhom ho jouse, nangho jal a i program ho jouse jong hi lolhing thei ahi ti musetna jal a aum thei jeh in, avel in i Pau Pathen thangvahna ipeh kit uvin ahi. insung mite in akigel in, ana kingaito in. Phat le nikho umdan ho jong hi apha tapon, kino tah in thil hi ahung kibol in, hichu ngaito a ahile kino tah a hinna ahung kitong in. Hichu ipi ham tile, khonung khoma jongle, apa chungchang thu hi, hung kinusei kit talou maithei. Tha jong hung kinu phah kit talou maithei ahin, achaina jong mong mong ding tahsan aum tan. Hijeh chun, hiche tahsan a umna du toh kilhon a jong chun, ipi ham ipu ipa in, kosa ati in ana sei jiuve. Hijongle tuni in ken vang kosa in jong kati poi, ngailut ankong kati in ahi. Hichu ngailut ankong itina chu ingaito ahile, kum sot tah hi dammo, chule kum sot tah hi ama chunga mihem jouse, u le naote ho jouse kisalal a, mihem tamtah lunggim, ina lunggim piuva, mihem tamtah u le nao in ina kisahlal piu ahi. Hijeh chun tuni a hi ingaito ahile, u le nao hihen lang, insa inhon hihen lang, nu le pate hihen lang, nite hihen lang, pi le pute hijongle, mi hichan a eingailut nauva hin, eihon jong tuni in, ipau ngailu ho jouse a dingin, ankong neo khat cha hihen lang hijongle, sohkhomna ding ngaito u hite ti chu ana kibol in, hiche ana kibolna chun tuni in ingaito uva le, lolhing tah in, program te ho hi ibol uvin, kakipah in, hijeh chun tuni in avet in mipi ho jouse chunga jong hin kipa thu iphong kit uvin ahi. Program ijat in kigong hen lang, ijat in kisei hen lang, ijat in